Nô nô puab tawb es qaib na, tam sim no fia laij na ob lub no. Leej twg nyiam leej twg nô laij a, lub no yog es cov qaib uas loj kawg nkaus na. Cov qaib loj tshaj plaws ces lub no na, lub no yog khob pab mas 50 tawm lawm lub no na. Es cov qaib cog twb tseem tau cov no na. Es cov qaib cog peb lus twb tseem laij na lub no na. Tab sis yog cov ceev na, yog qaib dib xwb ces, qaib dib qaib ncuav no ces tseem zog es na, cov loj kawg nkaus ces no ces es laij na, no na zoo es os. No mas nws fia cov kav theej ib nyuag tuab zog thiab nws loj zog yom. Zaub txoj kav theej no loj zog thiab lub no tuab zog na. No khob pab mas li uas 50 tawm no na. Ntev li pab mas 20 xas yom, lub no ntev 20 na. Ntev 20 ho lub khob 50 tawm. Nram qab ua li no yom, nram qab na es ces rub kiag txoj hlua no ntim qaib tag ces rub kiag saum no yom. Twb yuav pem hau ces ua yam no na yom, pem hau ces ua txoj kav theej no kav lub thi na. Es thaum yus es qaib, qaib txi txi no nws thiaj li tsis tshua plas na yom, nws ceev na. No yom. No laij na. Ho lub no ces yog cov pob tawb me, pob tawb me yom, es tau cov qaib nrab, cov qaib me rau qaib nrab na. Cov qaib nrab no ces tab tom zoo es lub no na. Lub no mas hais txog qhov ruaj mas tsis me siab no, ruaj tas zog li na. Leej twg nyiam kuj nug laij yom, lub no na. Cov tawb no yog kav theej 100% na, tsis muaj txoj nco na, txhua yam txhua tsav yog kav theej tag nrho na. Cov no mas nws siv siab ntev zog na, kav theej mas nws fiab nyuaj zog ncau yom. Ncau mas yus zaub sai ho kav theej yus pheej zaub ntev ntev na, ib hnub ces kawg tsuas zaub tau ib lub pob tawb no xwb na. Ces fiab ces siv siab li ob hnub peb hnub thiaj fiab laij yom, lub pob tawb na. Lub no na, leej twg nyiam no laij na. Pem hau ua yam no. Txog qhov khov ces tsis me siab na cov no na. Pob tawb ne hab pab kas tias 5 lub xyoo na, es tsis puas na cov no na. Twg nyiam ces nug laij na.